លៀបអវត្តរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាជាលៀបធំណាស់ញាតិញោមលៀបមិនមែនត្រឹមព្រែកទេមហាព្រែកលៀបក៏ឲ្យបានមហាព្រែកលៀបណាស់ញាតិញោមគឺសម្បូរដោយលៀបមានក្នុងពុទ្ធសាសនារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៃយើងព្រះអង្គបានសម្ដែងអំពីបញ្ហាឬរឿងទ្រព្យសម្បត្តិគឺជាលៀបក្រៃលែង ប៉ុន្តែទ្រព្យសម្បត្តិដែលយើងប្រើប្រាស់ពេលបច្ចុប្បន្នមានមាសប្រាក់ពីទូសូរកានលុយឡានផ្ទះវិឡាទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះព្រះអង្គមិនបានសរសើរតែជាទ្រព្យដ៏ក្រៃលែងទេជាទ្រព្យដែរប៉ុន្តែជាទ្រព្យផ្អោបផ្សាប់ជាមួយនឹងជីវិតនិងការរស់នៅរបស់យើងតែរឿងទ្រព្យដ៏ក្រៃលែងជាងនេះទៅទៀតគឺអរិយទ្រព្យអរិយទ្រព្យមានប្រមាណមានប្រមាណយំ ពលណាលោកអាចារ្យច្រើនឲ្យពរអញ្ចឹងសុំឲ្យលោកយាយដែលបានសទ្ធាជ្រះថ្លានិងសុំឲ្យបានសុខបានចម្រើនសុំប្រកបនឹងពុទ្ធពរ៤សម្បត្តិ៣អរិយទ្រព្យទាំង៧ហើយឲ្យពរអញ្ចឹងបានទេបានណាបើបានអញ្ចឹងបែកធ្វើបុណ្យទេចាំស្ដាប់លោកអាចារ្យឲ្យពរទៅឥឡូវបានទេមើលសួរយាតញោមមកច្បាស់ បានណាតាមពិតទៅមិនមែនលើលោកអាចារ្យឲ្យពរទេញាតិញោមណាលោកអាចារ្យបានត្រឹមតែឲ្យពរទេអញ្ចឹងណាញាតិញោមញោមចាអ្នកឲ្យពរលោកអាចារ្យបានត្រឹមតែឲ្យពរទេណាអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈបដិភានៈក្តីឬក៏សម្បត្តិមនុស្សសម្បត្តិទេវតាសម្បត្តិព្រះនិព្វានក្តីឬក៏អរិយទ្រព្យទាំង៧ហ្នឹងក្តីក្រាន់តែថាទេតែរឿងញាតិញោម บ้านมันบ้านជារឿងរបស់ញាតិញោមចឹងអត់ហើយបើយើងនិយាយពាក្យសាមញ្ញខ្មែរយើងរៀងឆ្លើយបន្តិចថាសក់អ្នកណាក្បាលអ្នកនោះអានឹងយើងនិយាយអញ្ចឹងណាចឹងមិនសង្ឃឹមលើលោកអាចារ្យទេលោកអាចារ្យក៏គាត់អត់សង្ឃឹមដែរណាលោកអាចារ្យណោះអត់សង្ឃឹមដែរឲ្យពរគេក៏យើងអត់សង្ឃឹមថាបានដែរតែតែធ្វើម៉េចជានិយាមរបស់មនុស្សតែតែនិយាយឲ្យពរអញ្ចឹងឯរឿងថាបាន មិនមែនលោកអាចារ្យឲ្យបានទេសំបីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គឲ្យយើងអត់បានផងព្រះអង្គឲ្យអត់បានទេណាតិចឃើញមនុស្សដើរអញ្ចឹងព្រះអង្គថាអ្នកដែលដើរមកហ្នឹងអត់បានទៅបញ្ញាអត់បានទេញាតិញោមធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបានទៅបញ្ញាបើព្រះអង្គចង់អនុគ្រោះបុគ្គលនោះម្នាក់បុគ្គលនោះមានអបនិស្ស័យពីអតីតមកផង សំជាមួយនឹងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងផងពេលបច្ចុប្បន្នចេះធ្វើបន់កុសលពេលបច្ចុប្បន្នញាក់រលឹកផងបានព្រះអង្គសំដែងធម៌ប្រុសទៅសម្រេចធម៌ហើយជាបើអត់ផងយកបានទេបើញាតិញោមមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃមិនដែលធ្វើបន់ផងបន់រត់ចូលទេបាយចាំនិយាយអីច្រើនទេដាំបាយហើយបើដួសហូបហ្នឹងបាយរត់ចូលមាត់ទេ អត់រត់ចូលមាត់សោះញាតិញោមណាអញ្ចឹងមានអីរឿងដែលលោកអាចារ្យឲ្យមកបានឥឡូវហ្នឹងនេះគឺសក្ខីភាពបច្ចៈថាសំបីតិការឲ្យពរហ្នឹងបច្ចៈថាបើចង់បានអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈសម្បត្តិ៣អរិយទ្រព្យទាំង៧តោះយើងខំខ្លួនយើងខំខ្លួនឯងបើមិនខំស្មារតីមកដល់ក្តៅអញ្ចឹងញោមណាណាញោមណាសិតតែខំហើយ ទាំងលោកម្ចាស់គ្រប់អង្គទាំងញាតិញោមបើដឹងថាបបាក់ដឹងថាសនុកដឹងថាបនរត់តែចូលមកលហូតមិនតែខំទេអាត្មាមិនតែខំបួសអីកោសក់មើលកោមានស្អាតអត់ទាំងងោលងោលហ្នឹងប៉ុន្តែនឹកឃើញថាការបួសហ្នឹងវាបានជាប្រយោជន៍ក្នុងវសាសនាជួយទ្រទ្រង់វសាសនាយកបនកុសលខ្លួនឯងផងកំបីនោះមិនមែនចេះទេសក់បែបក្រហម៣៤ពណ៌នោះ សម័យយើងអានេះផងគិតមើលទៅញាតិញោមណាមើលតែកូនញាតិញោមដឹងហើយហើយប្រកាសអនាគតព្រះអង្គវៃៗប្រហែលប្រហែលគ្នាហ្នឹងបើសិនយើងទៅប្រសក់កូនម្នាក់មួយអស់ហើយដោយសារអីដោយសារយល់តម្លៃតែសាសនាព្រះអង្គហ្នឹងមានតម្លៃធ្វើសេចក្តីល្អដាក់ជាមួយព្រះសាសនាបានសេចក្តីល្អដាក់មកវិញដែលរឿងថាឲ្យសុំបានទៅមកវាអត់បានសុំឲ្យញាតិញោមទៅសុំ ឥឡូវព្រះអញ្ញុំដាក់លើយើងនៅលើពហិយតថ្វាយគុំព្រះអង្គទោះញោមមិនទៅថ្វាយក៏ព្រះអង្គអញ្ញុំដាក់ដែរញោមទៅថ្វាយក៏ព្រះអង្គអញ្ញុំដាក់ញោមមិនថ្វាយក៏ព្រះអង្គអញ្ញុំដាក់ហេតុអីព្រោះព្រះអង្គជារូបតំណាងព្រះអង្គ
ai bỏng lúc xong đây tục xong đây ta tha cốt chui tê một toàn cài phóng tê một toàn bằng ôn cho đôn mùi phóng chui một cài phóng hay dương mến cho đôn mùi phóng nè dương hòa ngay ấy dương hòa ngay bàn trâm tê phút bò để sạt tê nhiệt nhau mà chẳng bàn đây thật nẹ na thớ nẹ nâng tổ tù bàn rương bria kinh khéo quá nhiệt nhau bria kinh mùi phù dôl phép côn xa hạt ma phù dôl khó bọc khó bài á sắt tay căn của Phật tử sa sơna miên mu lợt than cư chư bà loa căn sa sơna nhom miên mu lợt than cư chư bà loa nè bẹ nhom mà toàn là biên đời bẹ lục anh thế bẹ lục anh là biên bạc hai bẹ nhom đầu miên là dụng nó lai nó chạm than xua nhưng miên bằng là nó chạm than xua lâu xua nhiệt nhom mà bằng ở chạm ấy bằng là biên bằng sôn đấy nhiệt nhom ắt miên là dụ chi vật nó thàn xua được tre kề để ấy phổ phật sa sna có ắt đau vô phạ do tọt đại tam đầm chơi tập tre sừng kru ba ắt đại vô đại sọ đại khởi nhẹ nhẹ nhở miên miên phạ tam phàu nó sập tre sừng kru ba ấy tre có giả hao mấy đau sừng kru kề cố bậc này á kề thưa ba sọ đau sừng kru đá nhẹ nhở chẳng mình ai vô thì thoa sừng hẹp dương đại thưa bon này chẳng nghe nhẹ nhở bệnh chẳng mấy cái mộc chu mày là ngay nhiệt nhóm tưởng ọc nha kịch bị chà nán á nên mình mến tha ấy kê tê nhiệt nhóm dương nẹ căn bè phút tử xa xa nà bàn bàn nhà màu nâng chìa cương bị chà rà nà bà át bàn nhà cương bị chà rà nà lục ta ba sọ kiết mình ai thơ bon cao tê ná lục cha em chà bon bà át miên bàn nhà mình ai thơ bon cao nhiệt nhóm át bàn nhà nhiệt nhôm có một ai thưa bọn cả nhiệt nhôm khóa nâu ca dô ca kết ca bị cha nà bỏ nhiệt nhôm mình ai thưa sự cái đây đó cả đài nâng khăn ông sạc sạc và ông sầm đầy chẳng nà nhiệt nhôm cho hai đây ạ đây sầm ma sàm bốt và ông lô sầm đầy tha ốc bà nê dật tế chi vị tầm áp bà mày dùng chỉ rút bà nê ta sạc nẹ sàn tế tà nà ê tăng phẹ giang mẹ rà nê bê khả mà ná bòi nhà ní cả giờ ra thác sọc tha và hà ní trai hủ chán tục chào nâng tầng bạch trai đấy nâng ơi trai chia bị xa không ai nhận nhầm đấy thả sát lô tiền lai ca ruông nâu chỉ bất ở ba sát lô nâng việc tích tui nha nhận nhầm ca nam miên chỉ bất tích tui hai sự ở đây slap việc miên chỉ nịch chẳng cua nâng sát tiền lai phây hay tọa slot bờ phây hay tọa slot sạt từng lái trâu từ xoay rồi bon bon đi ai nuông gì cái đây sóc một ao rồi nhé vô đây phần nào bởi vô chọp này nắng này nhiệt nhộm đấy chỉ bắt sạt luôn tay dễ nhiệt nhộm sập ngày nằng công ban bẹt sập với ô đối ai nhà dụng tân an phía để chạm mà về anh đâu còn nằng không khá hot ban đào bẹt cả miền này khá đọc bẩm bay đọc bẩm buôn khá mập hay khá tiết sảm sắc ắt miên rơ bộc cô na vẫn nạ na thế nhiệt nhóm cà sạp nâng ắt miên rơ sạc thấy cho xua đã hẹt ấy bà bảo sầm đây đây chỉ vật sạp lô về miên tích ấy xong chủ môi bẩm mát tiết ở rất là tích mèn tèn bẩm mát nâng nó nhiệt nhóm cà na bẩm mát thôi ở vây nâng play kẹt chạp và nhiệt nhóm chạp chạp đòn pèl bà xem chỉ nhiệt nhôm mình bỏ mát chỉ vật nhôm vên xong rác vừa bỏng tay bà nhiệt nhôm bỏ mát chỉ vật nhiệt nhôm khlây hay chạp đòi pêl nhiệt nhôm đai tần tân chạm pêl về lìa đai thlọp tần tân ấy ổ tì hò thay nhôm chọn lăng tờ lên nâu xìm riêp ổ tì hò tờ lên bèo vỉ hì ấy chẳng hắn á kỳ thái này ôm mà dưỡng chanh đồng nào tớ mong pram chịt plư chẳng ông ai riệp châm ế rìa bắt rộp xâm bắt ấy vai văn khẩu ao ấy riệp châm hai mong prám khi nhóm mà vô ông ai nhảy ông nâng á ạc đài tư prea vỉ hi ạc đài tư bà sàn cô vót ông chong tư nu mà ha chong tê để ông chong tư ông tưởng tân chàm pháu ở đoàn mong prám chứ ấy nhẹ nhộng bàn ôi tờ đoàn mong ấy chứ mấy cơ du du mà lai cơ đoàn mong prám mà lai rồi tỉ giúp anh đi nhẹ mà đón mong trầm tôi là ngay đây tình tân chăm lâu của đoàn màu anh đang mau bị ấy mau bị dương tình tân chăm pê bị lía bị du chẳng ảnh bà sân dương ở tình tân chăm pê bị lía nó việc lấy sầm đạp dương đôi bị thật mà đó tên đang khơi lươn này nhiệt nhóm để dương ạt kết nè lươn này từng ngày ra xóa hà lâu chết lấy tiền đấy nè
chẳng bạn đây đặt bà sân nhôm tuần tân pê về lìa từ ti ha tham mau phẩm pê nhôm chạm trong ca ban đan mau phẩm bấy khăn ông bà mau cũng đang du á nhiệt nhở trong ca ban mà đan mau phẩm bốn bị du điệt trong ca ban mà đan mau pi à tham à ban mà tê năng bị du đây ta nhiệt nhở tuần tân chạm plau tuần tân chạm pê giang nam mình chỉ biết nhôm một ti ở bán bảy sập chầm nhôm ăn phẩm mát đấy nhôm mình miên sẽ đây phẩm mát bán đây là nhôm phải giặt chuyển này cứ vay sầm đáp nhiệt nhôm á nhiệt nhôm vay sầm đáp cà vừa bẩn khăn ông mười chín năm ai vừa bẩn bàn phẩm mát cả lấy khăn ông mười chín năm ai vừa bẩn bàn ti na kha cả lấy na kha à nâng bậc cô để ăn phẩm mát nó nhiệt nhôm đôi tuần tương chạm pê chẳng chẳng cao bàn đo đâu cả thân tiết nó anh chọn hai cả thân đo lại nhé chẳng cao ban anh tập bon nó tin đi ban tập bon nó tin nó chẳng cao ban lục mình bon một bàn bát anh chọn đạ bạt lục chọn nuôi chọn pe à pe năng ấy bị du sầm rạp dương mơ nè đài ọt miên nè đài miên sẽ cái đây bẩm mát bọc cô đài miên sẽ cái đây bẩm mát mình thuê bọc cô đài thuê bả hay ọt bàn kịch về ngày nhận nhầm pi một chín năm tư một chín năm pi một chín năm tư một chín năm à lâu năng đài dương play kết nhôm thôi mà kết càng khỏi nhôm học sắp tâm ngày môn sắp bài thì học sắp nhận nhầm đứt lươn đó là miên đài kịch chẳng hả miên đài hả hay nhiệt nhôm cả vẫn đang ăn miên đấy hả? Miên tầng ớt nữa. Chẳng hai bàn phải chẹt thà, dương bỏ ăn bỏ mát ru bàn du á nhiệt nhôm cứ bàn pê sần xóm bồn bàn chè đan. Tại bởi nhôm bỏ mát mà plet đấy nhiệt nhôm. Khla sọ sầu priết na pin bỏ cái hết na. Ở đại bàn squat đập thôm bàn squat thay cung bỏ xong đại bàn squat đặt bàn lột tê hay bỏ cái quát ở sấp từ sầu pin rồi à anh ở toàn trà rưng tiết này nhở này ôm anh sầu anh ở toàn trà ta sầu khăng liệp nam sọ ở mơ lâu không mau pri về lâu à nâng ai bỏ trang bàn này nhiệt nhôm mày bỏ trang nhiệt nhôm bỏ trang ấy cả bỏ trang bàn tay nhôm bỏ trang trà tua bỏ trang đỏ chỉ vất co bỏ trang ở bàn đấy vật chia xa của cái này nhiệt nhầm ai thua Apollo chi tờ lên than và tràn bàn tờ hô bèng kia rô bèng bút bò hoa khơi bàn rô cây và man cả bàn ai chi Apollo cả lăng chung bên phan đây miên tầm hôm bần man ai chủ mũi tàu bàn sở mất thua plow ở tiệp lương khóm tật cả bàn tay vật chia xa chuyên lương dạng na cả đói rô nam ca pia cầm ao chắc cầm ao chư cầm ao slap ở toàn khơi chưa anh nhiệt nhầm chưa đây chắc ạ à. Chẳng vật chia xa ạc khăn đôi bệnh bột đê bảo ông rốt khơi nhai nhiệt nhầm bảo ông lơ rốt nam khơi nhai ta bảo ông lập biên bạc lên miền chắc lên miền chư lên miền sạp nâng hay bảo ông rốt nam bàn chứ ba hế bản năng tì khăn khăn những cái thạc khăn đầu tùm loạp tài chăng bờ à nâng hay ở nhiệt nhôm tầng ốc vì cha ná ná nhiệt nhôm cất khuôn dương tầng ốc nê tờ bảo ông rốt nam bàn nếu không cả bệnh thiệp bảo tận nạ trái không chẩm đoạch mới bảo ông bệnh thiệp thả bệnh ông bệnh bút bày đôi chỉ cử bệnh đo phủ cây mà nè ai bệnh thó bày đôi chỉ ổ sót chẩm nay bệnh sang khả tận nạ bày đôi chỉ nẹ chủ ngữ rư cả nẹ đại trừ chẳng bệnh bút bảo ông bệnh thiệp đôi cử bệnh bạn này thả bảo sân chia bảo ông ọt chê vịt chia bét bảo ông mà đang thở rốt nam mày nam bảo đạo nè chùm ngư bồng chư đang chia thế nhiệt nhở ọ sất miên sạp hời đôi chia bảo thò anh chàng càng môn đây bảo ông bàn tra đang đo nó tra sama sampo thì nhất mà là thò ác đó thò miên bàn ta ọt toàn đang thở thò năng miên đầm lại về đôi nhiệt nhở mà cả đại dương thlọp vô sầm bọ chư mẹ chư ai vô mà thơ thơ nam mà ca lại kìm toàn phép bắt đăng thật đau đăng miên miên đầm lấy thân nam xong hẹp chia ba lề chẳng ấy nhiệt nhầm đôi đàm tiếp đàm xây xây để thuộc thơ thân nam á ná nam rịa thân nam chọc nam ấy ná bởi nhô mặt đăng bị cha cha nhiệt nhô mặt đăng thật thân nam đăng đàm đăng về trâu đằng thân nam đăng thế tôi chỉ đâu nhiệt ta ở bụng mặt đai đầm nào trap thà này em ổn này à ổn đàm đăng ná về thử thân nam này chọc ba chỉ cung chư cực bê svat đai svat chư ngay chẳng tờ đã bê quạt phép mà bạn đã là ô đào năng miền đầm lầy mẹn ai đào chuẩn rồi đằng ngày cảm toàn phép bạn đang đã đào năng miền đầm lầy giang nam minh sự phía vẹ này bè thó miền du hài tái bè sang bè bút bọc cô để đào rô nâng ở toàn đào rô khơi bà ông lúc đào rô buôn là sang khay mùi sàn cặp còn là bà ông đào rô thân nắm á nhiệt nhộm
Hay nhiệt nhôm mà men đa rô đôi dương đâm mà phây buôn màu cũng rôm bàn thế. Bọn đa rô buôn là sang khay mà sang cắt. Đa rô thầm nâng anh xâm rạp một đạ ở sạch. Sạch nâng nẹt nát, bè sang rất nát. Bịa bày đôi chía bò rỉ vá, bò rỉ sát sang xa vẹ rô bọc vỡ ăn. Dương sạp ngay phong thể chư trâu ca ở sọt nâng nâ nhiệt nhôm. À lâu vỡ ăn nâ chỉ cừu bét đò chân nào mà. Kế sắc xa thân ạ độc tơ phẩm bay chân nam phẩm buôn chân nam chẳng tờ. Tại bảo ông sắc xa thân ạ vì chia bẹt bảo ông đi. Buôn là sang thay mùa sàn cắp. Bảo ông khó là sắc xa nhiệt nhau mà. Bạn chê vì chia bẹt nâng xóm thân nam. Thân nam riêng bẹt ở lâu xóm thân nam phẩm bạc rịa màu. Chư gửi bè miên thân nam xóm hẹp chư gửi bè. Bảo ông xóm thân nam bảo ông ảo sốt bảo ông phẩm bay mơn buôn bọn cổ hợp nhiệt nhau mà. Còn là xóm. Vô lễ tê thân nam bẹt nâng. Vô mục chú mày. Đó. Tế bị thân nam nâng đó bà ông. Còn tại bà ông xóm. Ờ. Bà bây mơn buồn bọn cọp. Còn ở bàn máu nè. Chạy đo xà vẹ bà ông. Chạy đo bò để sát bà ông. Nẹ để chọn lếp. Nẹ để chọn bàn. Ất kết lôi mà xên sọt. Bà ông ất kết lôi nhẹ nhộm. Đăng ạ. Đăng bà ông ất kết lôi ạ. À lâu nhẹ nhộm hêu thân nam ấy. Đã hêu thân nam sân. Nhiệt nhôm tôi xong xe vọt vì lúc mà đại lúc thầy nhôm mà xong xe phải xong phải ám toán á. Đại chăng này? Đại thế. Nhôm đã cả ná chư thân ngôn nà đầy con ơi chọn bán. Thân nam bầm bay khó áp xe bầm bay. Lúc đã bầm bay khó áp năng nà nhôm. Kết mà mơn chún á. Đại kết chăng này? Kết thế bà kết chăng nó à thầm em đang miên vô đàn á. Ở thế. Lúc khúc ông có miên á. Bà thầm mà xong xe phải ám khó áp to thầy này. Vì át miên kết lôi xa nà nhiệt nhôm. Ất kết lôi hai, mình ất lôi hai, chơi tiếng tàu tiệt. Chẳng hẽ nhôm. Bạn sạp bà nế? Bà nế nở? Chẳng bà nế thạc, bà ông chỉ cừu bét đỏ chân nam nhật nhôm. Chỉ cừu bét đỏ chân nam hay, rộp thân nam màu bà nè. Bàn chân nam hơi nâng ạ. Rẻ xong bây đôi chỉ nẹ chùm ngư, cứ xong xa vẹ rồi bỏ bà ông. Miền bị khổ xa mà nê, ba sọ ba sĩ ca. Ai tại bò để sát nâng sát để chư ai. Chư sát ngay nâng chư cốc mà nhiệt nhờ. Chư ai. À các ba chỉ công chư ớt. Chư. Đăng để chư ai mùi nắng á. Cơ bè có chư. Thầm mình có chư. Bật thầm mình mèn chư mà nhiệt nhờ mình thầm mình mê hả. Sát thầm mình thầm lọc chư ai bà nạ thầm mình mê hả nhiệt nhờ. Thầm mình có chư. Phần này có sơ văng, công lăng có sao ý. Thì chị có về thông. À vẹ gì vẹ sắp cực. Chắc rộm kìa trốt trốm tàu chìa thòm đà. Cho bà đăng tha lòng bạc bà đăng hỏi. Hai đây mình không rộ thân nam lếp. Thân nam ấy khá là. Thân nam cứ ảo sốt thòm mô ổ sốt thảo. Bà thô cứ chìa thân nam ổ sốt nhiệt nhóm. Cài rốt cực mục. Ất miên cài rốt ta mà mục mục đôi cực bè đề. Cụ bẹt sắp ngay lên thân nam cơ bếch, cà bia rô cơ bếch, ai nàng cà rô mùi tiệt. Chỉ thà, ảo sốt cư giữa thân nam, cư chỉ ảo vứt một bì, nhiệt nhôm đại lưu chẳng ạ. Tê khá là nhôm cà tờ báo cơ bà chỉ công lên tốt tờ lùi cơ bếch ạ. Ảo sốt ná nhiệt nhôm, khá là lên tốt trâu, khá là lên mình trâu. Tại bà thầm mô ảo sốt tháo, lên tốt đăng ạ trâu, và miên khó hoài nhiệt nhôm. Khá là tờ vô thân nam mà lên bói, khá luôn ai nhọt chè tâm. À lâu chè tâm, tê ngay năng tê hương cụ bẹt thân nam năng tâm. À lâu nhiệt nhóm tổ chiêu thân nam bì lộp. Bì lộm chá bà ông. Ao thân nam tàu. Nhóm đã đầy con ơi. Cả ná chư nà đầy con. Chư lầm môm thế nà đầy con. Xong đầy con pram cổ rộp mà. Đầy con ao dạ cổ rộp tì muối bàn nà. Cổ rộp tì bí ạ tình yà. Cổ rộp tì bấy cà mế. Cổ rộp tì buôn mụ xá. Cổ rộp tì pram. Ê kế. Sô ra. Mà sô ra ạp chê. Chẳng pram krop nâng ấy, ai mà nâng lúc thầy nhôm mà. Nhôm mà anh vô mà krop sân tức. Bàn nà, hãy vô tiếp theo tiên nâ. Bàn nà, nhôm praka rô nà, xong vi cha kê rì gia. Phơ sát miên chì vật, ai còn lông cư mân xóm lạp sát chẳng ấy. Chả sốt đâm đang thở vật ấy. Tần xóm mà phép luôn chẳng ấy. Vô tao thầy ọc thư ấy tế kà nà. Bờ sân dịt không mà krop nâng ọc tóm. Ọc bà kè đi, nàm nâng hả nhé. À lâu đi con ai mùi tiết nhôm cho mùi tiết cho. À tình yêu tiền nia về đẹp mà đi. Nhôm đã nhôm bà kà rô na xong dốt à khóa mùi năng đi đó. Kê rì dà mình lùi trọp kê đai rô bọ kê. Mình ban ai đòi cài rư đòi vi cha chẳng chẳng.
Nâng lô phải áp hái nhiệt nhôm đăng điện nhiệt nhôm đăng. Bởi chăng à khó áp à tình yên nâng về xa sất. Tổ tòm ạt lùi hay bởi lùi ạt xa sất đề. Thế nhé. Vô thân nam mà bị bẹt bắt bẹt rồi tòm chăng ạt nhiệt nhôm. Nè nhôm mà nhôm mà vô thân nam này tớ bẩm bạch ở rịa ná. Ở tiên lục cụ bẹt áo á. Nè dây. Dây rịa khlăng ấy. Chà rịa khlăng ná lục cụ ơi lục cụ. À chăng vô thân nam tớ. Bạn này tòm ná nhôm. Tom na lục địa ấy mà tàu vô thân nam nâng tàu vào mặt địa dây hộp tam chu đấy ở mặt địa chẳng hả? Ờ hay bây giờ mau tom bị mặt tam tầm nào? Tại bây giờ mau nó tự dứt tam chu địa thế đòi du bản bát giang nam mình vô thân nam bị địch côn tàu pram krom bàn ná lục bèo ta ở tom không sầm lạp biệt biên ở dụ chỉ vật sàn ạ từ nia tiền nia lục bảo ta cùng lui trọc kim ban ơi đòi cai đòi vị cha ca mê nè ơi tom tiết cùng ơi bật phật khó côn bật quân đây xây nè đòi thay mụ xa tom nam nâng cùng ơi nị dây phút kê sổ ra tom cùng ơi phật thì em khó nâng bật tom ban nam nâng bật cai nhiệt nhộng.